Thekser si lam thekthe tepham pu ason thakthaksi non hetjong social media along Rasinja Aklam along kepatang thektherek Jambili Alir ahemso aphuthak monit kehang ke-viral mate kepachethangtap abangphu atum aphan Karbi Jutang Asong te kelangjun havar amei klembangphu bangphi atum pangthekponsi pini amena asai hem along ingsaiponsi puthot adai kedovek Jiten Teron lapen Dipsing Rongphar atum puthot lamklar kachepiponthu. To tangte angton pen kachiniponji aphan lamthe arjuponthu-ik sinang. Dongmukak pen Ruby Singh Hanse, 365 News, India. Kedamtang penang an arni dak te kelangjun Jutang Havar Amei aphan nongnuk ajo. La te kelangjun Rasinja Aklam along longle achete pu amen ladak kasonse pon pusi alangtum ketokpon do. Sitame lake longle achete kali, Jambili Alir. Sitame alanglitum ketokpon ateng ke non kasonse ketangte ke lahenlo. Lake Jambili Alir. Seta amen irpalin phisi penang an pachethangponlo. Ladak nongnuk ajo pon ke lahenlo. Labangso ketangtedet ajok ke dan kehang mate monit kechohang. Lasi kadokave abangphu bangphi sitame, jirpo jirpo do-an sitame, labangso ajutang along Rasinja Aklam along kedun abang ke chere nangji lapen dunde si keme pu atenglo. Pen nelitum aphan junior asoi aphan nangkoi ke lahenlo, Arnam along kachechakdun ke la jutang arong aje esek armung ke-ong hule monit chongvaidunnon. Non amat ke nelitum aphan ke, nelitum ke nangpi thekthe pusi Arnam along kachechakdun pusi ketokpon. Labangso alamthe komat masi kepus ma, labangso alam ritarli pen pini nangchetongdunlo, alang abangphu longlo. Lasi labangso alamthe kachikubirji aphan alanglitum aphan nelitum hanglo. Lasi alanglitum henlo, alangli men, Jiten Teron. Alangli Jiten Teron, alangli rong ke Langtu Ingti. Langtu Ingti arong. Alangli abang ta ketok abanglo, kepus abanglo. Alangli men ke Dipsing Rongphar, neli men ke Dipsing Rongphar. Dipsing Rongphar. Dipsing Rongphar. Arong ke Poisa Ingti. Poisa Ingti arong. Lasi alanglitum henlo, pini alanglitum aphan longsi, alanglitum ahin pensi chikubirponpo ba chethanponpo. Kardom, neli men Jiten Teron, neli rong ke Adorsho Poisa Ingti polling along Langtu Ingti pen. Labangso alam aphuthak abang ke nelitum, neli methang jongjong pen le kebonai ta kali, neli abang ta isi akebhur thetanlo, Dengrong alam pen karjulong ma, neli ta arnivang ason jirpi jirpo pen chesenpo amat tok voivoi, hala ketok abang ta neli ta lason apoint a-system jongsi tokronglo. Amat neli jirpo aphan chesen plot. Amat neli jirpo abang ta kopi aning kematha bohur thudetlo ne, lata net along post thu chok amatsi. Labangso a-festival alam aphuthak abang ke nongno dokoklo. Isi ketok ketoklo. Neli bohurdetlo pu kadokave atum aphan neliphan nangdiyaponpo mate nangdiya thapo pen neli choningri thulo pu neli ahin pen. Neli non abang bohur pen pholo lapente chingrum longlo, lasi mo nongphi abang ke next abang ke lasonthot keklem mate lasonthot ketokji. Lapen mo nongphi ta ne pen abahere abangphu sitame tokdet sendet pen net along ke-upload tongret ridetji aphan neli ahin pen ta halatum aphan ta kachiningri pon dothulo. Non neli abang ke pholo, neli ta chokchelo, neli ta inutlo. Lasi nangdiyapon pusi neli choningri pon thulo neli ahin pen. Ilitum jutang, ilitum ajubat kepaklamji paklamkle ta ilitum angbonglo. Methang akhei ajutang ke methangsi paklam nangpo. Lasi kechok kechokche ke ilitum dobomlo, lapen chepakeng ponbomsi kenangpo. Si methang ang sitame neli chokchedet pu amat ining sukang ta kalidet nangpo, nanglitum ahin pen sitame. Lapen rat atum sitame, sangkur atum sitame, labangso ajutang aklam along kevangji aphan ke chesik nangpo. Athe ladak thangnat ahi-i akeso ahormu ave. Kedo kethak phere meme nangji ason amonit atum kekim kerang thangnat ave. Lasi alanglitum pini chekobirlo, lapen kechokche chesikalo, alanglitum aphanta kurvangthulo. Si puthot aningkan ningkan sitame, alangtum sitame nangcherap un thu nangpo, lapen kechepamesenji aphan ke kaike mata kebor-i si kenangsot lo. Si sangkur aphan neli ene pachini alamthe ke lalo, alangtum kechethan kechemum ateng pen, chokche pu alangtum kechepu ateng pen, labang ke bang kachobai alam alangtum karju ajoine pen alangtum tokdetlo pusi non chethan ponlo. Lasi alangtum aphanta kurvang thulo. Labangso alam keningje pon ke, lasi sangkur pen puthot rong aje birap ram nang, lapen rong aje ali racham pirap ram nang, la-an detlo.